Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи ҫичӗ сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Ир пулсан кӑларӑм. Ырӑ ир туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем! Вӗҫен кайӑк юррипе ҫут тӗнче вӑрантӑр, ҫурхи савӑк кӗвӗпе ырӑ кун пуҫлантӑр. Аван-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Эпир вара шансах тӑратпӑр, сирӗн сывлӑхӑрсем те, кӑмӑлӑрсем те аван пуласса. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе ирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Эпир вара яланхиллех кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме сире илемлӗ юрӑ парнелетпӗр, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Юратать тӑван мана, ялан чӗнет хӑнана. Эпӗ туслӑ юрташпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Эпӗ туслӑ юрташпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Юрла, ташла, шӳтле те кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Пурӑнма пӗлсен кӑна пурнӑҫ чӑн та пит аван. Савӑнма пӗлсен кӑна ҫӑмӑлрах ҫак пурнӑҫра. Савӑнма пӗлсен кӑна ҫӑмӑлрах ҫак пурнӑҫра. Юрла, ташла, шӳтле те кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Купӑс сасси янӑрать, тӑван ташлать, юрӑ юрлать, куҫран пӑхса калаҫать, шӳтлет, кулать, савӑнать. Куҫран пӑхса калаҫать, шӳтлет, кулать, савӑнать. Юрла, ташла, шӳтле те кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Юрла, ташла, шӳтле те кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Юрла, ташла, шӳтле те кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Юрӑ чуну ҫитеҫҫӗ халӑхра. Этем кирек хӑш ӳсӗмре пулсан та вӑл яланах юрӑпа пӗрле. Аннесем ӗнӗлекен сӑпка юррипех эпир юрӑпа тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Ҫулсем иртнӗҫемӗн ҫӗнӗрен те ҫӗннисем юрӑсем тупӑнсан та пурпӗрех хӑшӗ-пӗрисем вӗсем пирӗн асра. Ӗҫре те, вӑйӑра та, кулӑра та яланах юрӑ пирӗнпе пӗрле. Чӑнах та, савӑк самантсенче те пире юрӑ хавхалантарать. Инкек-синкекре вара. Пурнӑҫра юрӑ пире пулӑшать, вӑл вӑй тупма, вӑйсем пире тупма пулӑшать, хавхалантарать, чӑнах та. Кунта калас пулсан, юрӑ пирӗншӗн ҫӑлӑнӑҫ тата ҫав вӑхӑтрах вӑл юрӑ пире пулӑшать йывӑр самантсенче. Вӑрҫӑ хирӗнче те салтаксем юра пула вӗсем малла талпӑннӑ. Юрату юррипе вӗсем вӑрҫа кӗнӗ, ҫӗршыва сыхлама майсем тупнӑ. Чӑнах та, юрӑ пур вӑл пирӗншӗн савӑнӑҫ, чун уҫҫи. Чӑнах та, юрӑ вӑл пире хавхалантарать. Ҫак кунсенче Шупашкарта чукун ҫул вокзалне ятарлӑ куҫса ҫӳрекен музей ҫитрӗ. Вӑл хаяр вӑрҫӑ саманчӗсемпе паллаштарать. Апла пулсан ҫак сюжетпа паллашар-ха. 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗ шӑматкун. Моряксем хӗрсемпе паллашаҫҫӗ, юнашар пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем шахматла выляҫҫӗ. Тӗрлӗ наци ҫынни шӑкӑл-шӑкӑл калаҫать. Вакуна пуҫтарӑннӑ ҫынсем ҫак кун вӗсен пурнӑҫне мӗнле улӑштарассине шутлама та пултараймаҫҫӗ. Иккӗмӗш вакунта пухӑннисен аллисенче винтовка, ҫурӑм хыҫӗнче кутамккасем. Вӗсем вӑрҫа каяҫҫӗ. Сӑнӗсенче вара пӑлханупа хумхану туйӑмӗ. Малалла пӗрремӗш ҫапӑҫу, окопсем, Ҫӗнтерӳ пуйӑсне килекенсем кашни вакунтах пулса кураҫҫӗ. Чӳречесем вырӑнне мультимеди экранӗсем. Унта та кунта вырнаҫнӑ видеопроекторсем тата ытти ҫӗнӗ йышши техника вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи самантсене илсе ҫитерет. Кӳлепесене те чӗрӗ ҫынсенчен уйӑрса илме май ҫук. Ҫав тери ӑста та ӗненмелле пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ вӗсене. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тыткӑна лекнӗ салтаксен лагерьти нуши-тертне тӗплӗн сӑнласа панӑ. Куҫса ҫӳрекен госпитальте операци тӑваҫҫӗ. Санитарсем суранланнӑ салтаксене пулӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмпе ҫӑрал ытла сӑнар пуйӑсра. Юлашки вакунӗ пушӑ. Вӑл ахаль электричкӑна аса илтерет. Чӳречесенчен пӑхсан вара мирлӗ пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ паттӑрсен сӑнӗсене курма пулать. Питӗ чуна тивекен выставка Кунта калас пулать ӗнтӗ, вот ҫӗнӗ технологисене усӑ курнӑ пирки кашни сцена пӗтӗмӗшле вот ҫавӑнта пурӑнса иртме май парать, туйса илме май парать. Ҫакӑн пек туса панӑ выставкӑра куратпӑр ӗнтӗ, кунта сценӑран сценӑна шӑршӑ та ылмашӑнать, пӑрӑх шӑрши, мунча шӑрши тата ытти шӑршӑсем те пур. Тӑватӑ сехетрех килмерӗм те ҫакӑнта. Ну, сакӑр сехетре пӗр кунта килсе, мӗншӗн тесессӗн курас килет, пӗлес килет, ҫынсене кайран хам мӗн курнине каласа ӑнлантарас килет. Ҫынсем ҫак э, поезда кӗрсе экскурсине тухса кураҫҫӗ вӑрҫӑ фрагменчӗсене, пирӗн салтаксен э, э, хӑюлӑхсене, ҫавӑнпа та вӑл питӗ палӑртмалла япала. Шел пулин те, Чӑваш Енре Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ нумайлӑха тытӑнса тӑраймасть. Ҫавӑнпа та паянах Муром хулине, унтан Рязане ҫул тытрӗ вӑл. 1941 ҫулхи июнь уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ирхине вырсарникун хӗвел яланхи пекех ташласа тухать. Анчах та ҫав кун пӗтӗм Совет Союзӗн ҫӗрӗпех пӗр усал хыпар сарӑлать. Вӑрҫӑ текен сӑмах. Ҫак сӑмах, паллах, пӗтӗм ҫыншӑн хурлӑхлӑ самант пулса тӑнӑ. Хӗрарӑмсен хӑйсен нушисе чӑтаймасӑр куҫҫульсене кӑларнӑ, анчах та арҫынсем шӑлӗсене ҫыртса куҫҫульсене кӑтартмасӑр хӑйсен ҫемйисенчен уйрӑлса совет ҫӗрне хӳтӗлеме вӑрҫӑ хирне тухса кайнӑ. Ывӑлӗсемпе хӗрсене фронта ӑсатнӑ амӑшӗсем е фронтра ҫухатнӑ, ачисене ҫухатнӑ амӑшӗсем нимӗҫсене ылханнӑ, тӗпренчӗкӗсене тӗпренчӗкӗсен ачалӑхне туртса илнӗ тӑшмана чунран курайман. Пурне те йывӑр килнӗ ун чухне, тылрисене те, фронтрисене те. Ача-и вӑл, тин ҫеҫ пиҫме пуҫланӑ хӗр-и, никама та уйӑрман. Пурте ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ ялавне хӑвӑртрах ҫывхартассишӗн пирӗн салтаксем хӑйсен вӑйне, юнне хӗрхенмесӗр тӑшманпа ҫапӑҫрӗҫ. Тылри ӗҫ ҫыннисем фабрикӑсемпе заводсенче, колхоз уй-хирӗсенче ывӑнма пӗлмесӗр ӗҫлесе Ҫӗнтерӳ хӗҫ-пӑшалне туптарӗҫ. Фронта мӗн кирлине пурне те парса тӑчӗҫ. Ҫак хӗрӳллӗ вӑрҫӑра чӑваш халӑхӗ Совет Союзӗн ытти халӑхсемпе пӗртанах малти ретре ҫапӑҫнӑ. Ҫав вӑхӑтрах тылра та кунта пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑрсем вӑйсене шеллемесӗр иртен пуҫласа каҫчен кун-ҫӗрӗн ӗҫленӗ. Мӗншӗн тесен тылри ӗҫ фронта пулӑшнӑ, апат-ҫимӗҫпе ҫителӗклӗ пулнӑ, паллах, апат-ҫимӗҫ ҫитерме. Вӑрҫӑра вара салтаксем иртен пуҫласа каҫчен хӑйсен вӑй-халсӗр шеллемесӗр малла талпӑннӑ. Совет Союзӗн ҫӗрӗсене сыхланӑ. Мӗншӗн тесен килте вӗсене ҫемье кӗтнӗ, хамӑрӑн тӑван ҫӗршыва сыхламалла пулнӑ. 1941 ҫулхи октябрь уйӑхӗнче тӑшман Мускав патне ҫывхарнӑ. Совет ҫыннине ыран мӗн кӗтнине никам та пӗлмен. Мускав хӳтӗленме хатӗрленнӗ. Октябрӗн саккӑрмӗшӗнче Жуков Сталина хӑрушлӑх пирки нимӗҫсемшӗн Мускав патне мӗнпур ҫул тенӗ пекех уҫӑ пулни ҫинчен пӗлтернӗ. Патшалӑх хӳтӗлев комитечӗ ҫийӗнчех Ока, Дон, Атӑл юханшывӗсен ҫывӑхӗнчи хӳтӗлев тата стратеги рубежӗсен планне йышӑннӑ. Ҫапла майпа ытларах Горькие, хальхи Чулхула хули, Куйбышева, хальхи Самар, Чӗмпӗре, Саратова, Сталинграда, хальхи Волгоград тата ытти хулана хӳтӗлеме тӗллев лартнӑ. Пӗтӗмпе 10 пин ҫухрӑм хӳтӗлев рубежӗ, 70 пин дзот, 27 пин ҫӗрпӳрт тумалла пулнӑ. Анчах 1941 ҫулхи декабрӗн 27-мӗшӗнче стратеги лару-тӑрӑвӗ улшӑннӑ май плана урӑхлатнӑ. Чӑваш Енре Сӑр юхан шывӗ хӗрринче окоп чавнӑ. Хӳтӗлев рубежӗн линине каярахпана Сӑр рубежӗ тенӗ. 1941 ҫулхи октябрь уйӑхӗнче нимӗҫсем Мускав ҫывӑхӗнче тӑнӑ чухне тума тытӑннӑ. Йышӑнупа килӗшӳллӗн унта 17 ҫултан аслӑраххисене сыввисене илсе кайнӑ. Сӑр рубежӗ Чӑваш тата Мордва Республикинче Сӑр юханшывӗ хӗррипе тӑсӑлакан 380 километрлӑ лини пулса тӑнӑ. Кӑҫалта эпир кӑҫалхи ҫула пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисен паттӑрлӑхне, хӳтӗлекенсен паттӑрлӑхне халалларӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ мӗн калатӑп, чӑн та, совет халӑхӗ ыран мӗн пулассине пӗлмен. Ҫавӑнпа та вӑрҫӑ кунталла ан килтӗр тесе чӑваш халӑхӗ те ырми-канми, ҫӗрне-кунне пӗлмесӗр, ывӑннине пӗлмесӗр окоп чавнӑ. Чӑнах та, 1941 ҫулсенче Сӑрпа Хусан чиккисенче окопсем пӗр чармасӑр, вӑй-халсӑр шеллемесӗр чавнӑ. Ку ӗҫе ик ҫӗрпине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Шел те, йывӑр ҫак ӗҫе кӳлӗннӗ ҫынсем пирӗн республикӑра ҫак ҫынсен шучӗ сахал мӗншӗн тесен ҫав вӑхӑтра ҫамрӑк ҫав вӑхӑтри ҫамрӑк хӗрсем вӗсем паянхи куна шутласан тӑхӑрвунна ҫывхарса пыракан ҫынсем сӑмах май каласа хӑварсан кунта пирӗн вӑрҫӑ ветеранӗсен йышӗ те тылра пӗр вӑйсӑр шеллемесӗр ӗҫлекен ҫынсен шучӗ те паянхи куна йышӗ чакса пырать. Ҫавӑнпа та ҫав ҫынсене пирӗн ҫителӗклӗ мухтасчӗ, ҫителӗклӗ вӗсене пулӑшма вӑй тупасчӗ. Ҫапла. Пирӗн республикӑран вӑрҫӑ хирне 208 пин ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри каялла таврӑнайман. Ҫавӑн пекех вӑрҫӑ хирӗнче пирӗн чӑваш халӑхӗ паттӑрлӑхпа уйрӑлса тӑнӑ, орден-медальсене тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн республика хӑйӗн Совет Союзӗн паттӑрӗсемпе вӑл палӑрса тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир кӑҫал акӑ Аслӑ Ҫӗнтерӳ 76 ҫул тултарнине ҫак кунсенче паллӑ тӑватпӑр май уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче. Ҫавӑнпа та пӗтӗм хамӑр телекуравҫӑсене ҫывхарса килекен уяв ячӗпе, Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе саламласа илемлӗ юрӑ йышӑнса илсемӗр. Тархасшӑн. Ҫӗнтерӳҫӗм, пирӗнчеччӗ эс пиртен кӗл кӑвар пек сӳнетӗнччӗ хуллен. Ҫулӑм витӗр Ҫумӑр витӗр талпӑнса сан пата эпир ҫывхарнӑ шӑвӑнса. Юр пек шурӑ ҫӳҫлӗ, тар шӑршиллӗ кун. Эс ҫитсессӗн. Ҫӗнӗрен хӗрет-ҫке юн, эс ҫитсессӗн тепӗр хут кӗтет-ҫке чун. Вӑрҫӑ кунӗ, чыслӑх кунӗ, пурнӑҫ кунӗ. Дни и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Аханнемӗр, таврӑнарӗҫ пурте мар, Паттӑрсен ятне ялан асра тытар. Сӑртсем урлӑ, шывсем урлӑ талпӑнса, Сан пата эпир ҫыхланӑ ӑнтӑлса. Юрри шурӑ ҫӳҫлӗ, тарҫӑ ҫилӗ кун. Эс ҫитсессӗн ҫӗнет хӗвел-ҫке юн. Эс ҫитсессӗн тепӗр хут кӗтет-ҫке чун. Вӑрҫӑ кунӗ, чыслӑх кунӗ, пурнӑҫ кунӗ, это День Победы, порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Вӑрҫӑ 1418 кун пынӑ. Ҫак ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн кашни ырми-канми тӑрӑшнӑ. Чӑн та, юрӑри сӑмахсемпе килӗшсе, куҫҫульпе те, шурӑ ҫӳҫпе кӗтсе илнӗ ҫак ҫӗнтерӳ кунне. Урӑх вӑрҫӑ нихӑҫан та ан пултӑр. Паян Раҫҫейре вара пӗр Раҫҫей Раҫҫейре пушар хуралӗн кунне палӑртатпӑр. Иртнӗ пилӗк ҫулта Чӑваш Енре вут-ҫулӑмпа кӗрешме 33 автомашина тата ытти ҫӗнӗ йышши хатӗр туяннӑ. Хӑватлӑ транспортпа ҫак кунсенче республика тӳремӗнче паллаштарчӗҫ. Апла пулсан сюжет пӑхса илер-ха. 1773 ҫулта ал ӗҫ тума хатӗрлесе хунӑ хурӑн хуппи ҫунма пуҫласан чӑваш ҫӗрӗ ҫинче кӗске вӑхӑтрах 700 ҫурт, 29 чиркӳ, 14 завод, Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ суту-илӳ киммисем ҫӗрпе танлашаҫҫӗ. Вут-ҫулӑм аллине тӑсса пысӑк инкек патне илсе ҫитернине асра тытсах 1806 ҫулта Шупашкарта пушар урапи йӗркелеҫҫӗ. Унтанпа нумай вӑхӑт иртрӗ. Паян тӗп хулара ҫеҫ ҫулӑмпа кӗрешекен 15 уйрӑм, ҫӑлавпа шырав служби тата ытти те. Пушар сӳнтерекенсем, пулӑшу ыйтакан шӑнкӑрав хыҫҫӑн чи малтан ҫула тухакансем. Ҫӑлавҫӑсен паркӗ те тӗрлӗ техникӑпа пуян. Кунта пӗчӗк машинӑран пуҫласа 25 тонна таяканни таранах пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пушар хуралӗ ҫулсерен вӑй илсе пыни, ҫулӑмпа кӗрешекенсем туххӑмрах ҫула тухни ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлнине каларӗ. Республикӑна ҫитнӗ ҫӗнӗ техника вӗсен ӗҫне тата та ҫӑмӑллатмалла. Ку транспорт ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Ӑна Раҫҫейри синкер лару-тӑру министерстви ыйтнипе ятарласа пухнӑ. Ҫӗнӗ техника. техника инҫетренех ҫулӑма сӳнтерме май парать. Пушар сӳнтермелли ҫанӑ пӗр ҫухрӑм та 200 метр таранах тӑсӑлма пултарать. Тӗп насус ҫеккунтра 130 литр шыв уҫлать. Цистерна калӑпӑшӗ 4 кубометрпа танлашать. Республика ертӳлӗхӗ ҫулӑмпа кӗрешекенсене уявпа саламласа пушар сӳнтермелли ҫанӑсем яланах типӗ пулччӑр тесе сунчӗ. Пушар хуралӗнче вӑй хуракансене чун-чӗререн саламлатпӑр. Эпир вара аса илтерер-ха, паян ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗ эрнекун. Кашни кунӑн унӑн хӑйӗн историйӗ. Кашни кун хӑйне евӗрлӗ пулӑмсемпе палӑрса юлать. Апла пулсан кунран-кун рубрикӑпа паллашар-ха. Халӑхсем хушшинчи шайра джаз кунӗ. Раҫҫейре пушар хуралӗн кунӗ. Инте ҫиччӗр ҫитмӗл виҫҫӗмӗш ҫулта Шупашкарта хӑрушӑ пушар тухнӑ. Ун вутӗнче 29 чиркӳ, ҫичҫӗр вунҫичӗ кил хуҫалӑх, вунтӑватӑ тӗрлӗ завод, кӗлет, ампар, суту-илӳ лавкки, хупах тӗп пулнӑ. Инте тӑхӑрҫӑр саккӑрмӗш ҫулта Чӑваш патшалӑх педагогика институтне Иван Яковлев аслӑ улӑпӑмӑр ятне панӑ. Инте тӑхӑрҫӑр утмӑл улттӑмӗш ҫулта хӑмла туса илес ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн Куславкка тӑрӑхӗнчи Атӑл совхозри Павел Шаркова социализм ӗҫӗн паттӑрӗ ятпа чыс тунӑ. Икӗпинте вуниккӗмӗш ҫулта Шупашкарти Ехрем купса бульварӗнче вуникӗ пукан романти сӑнарсем Остап Бендерпа Киса Воробьянинов вырнаҫнӑ. Вӗсене Владимир Нагорнов скульптор ӑсталанӑ. Шупашкар уесӗнчи Янташра пинте сакӑрҫӗр сакӑрвун тӑваттӑмӗш ҫулта дирижер, вӗрентекен, композитор, юрӑҫ, Чӑваш Ен ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Тагаев ҫуралнӑ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Аслӑ Ҫӗрпӳелӗнче пинте тӑхӑрҫӗр тӑххӑрмӗш ҫулта инженер, вице-адмирал Василий Разумов ҫут тӗнчене килнӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Шӑнкӑртамра пинте тӑхӑрҫӗр ҫирӗм саккӑрмӗш ҫулта философи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Ен Аслӑ шкулӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Энвер Фиизов профессор кун ҫути курнӑ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Апашра пинте тӑхӑрҫӗр вӑтӑр иккӗмӗш ҫулта Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ РСФСР Совет Союзӗн халӑха ҫутта кӑларас ӗҫ отличникӗ, общество ӗҫченӗ Тамара Петрова ҫуралнӑ. Ҫавӑн пекех паян кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ сире чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр, иксӗлми вӑй-хал, телей пирки вара тӑкӑнсах тӑтӑр. Сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ йышӑнса илсемӗр. Ачашлать чӑнкӑ ҫыран хӗрне, Атӑл хӑйӗн хумӗпе ачашӑн лӑпкӑн ҫил пуплет вӑрманӗпе. Итлесе вӗсене тӑранаймастӑн, Ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла. Вӗҫекен е тискер кайӑксем те мӑшӑрлӑ, вӗсен пулмасть урӑхла. Тени пирӗн вӗсенчен вӗренмелле. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен, ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Тусималсене ҫӳрен ҫӗклесе. Вот маттур! Тепӗр чух ҫын ӑраскалӑ ҫине Кӳренме, ӳпкелешме пӑхасшӑн Ҫӗр ҫинче телейӗ ҫук тесе Туйӑмне ӗмӗрлӗхех пытарасшӑн Ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла Вӗҫекен е тискер кайӑксем те Мӑшӑрлӑ вӗсен пулмасть урӑхла Тени пирӗн вӗсенчен вӗренмелле. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен йӑнӑшатпӑр Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен йӑнӑшатпӑр. Халӗ вара эсир Ҫӳллӗ ҫӗклесе вот маттур. Халӗ вара сирӗнпе пӗрле. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен Йӑнӑшатпӑр кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен Йӑнӑшатпӑр Тепӗр хутчен. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен Йӑнӑшатпӑр. Сурӑхсем паян ҫынсемпе хутшӑннӑ чухне хӑвӑрт вӗриленсе кайма пултараҫҫӗ. Пуҫлӑхпа калаҫнӑ чухне хӑвӑра алӑра тытӑр, унсӑрӑн лару-тӑру япӑхланса кайӗ, укҫа енчен пӗчӗк пӑтӑрмахсем тӗл пулаҫҫӗ. Вӑкӑрсен ӗҫ картлашкисем тӑрӑх ҫӳле хӑпарас ӗмӗт пурнӑҫланать. Ҫумра шанчӑклӑ юлташ пулсан вара ун хулпуҫҫи ҫине тайӑнма та пулать. Хӑвӑра мӑнкӑмӑллӑ тытни юратура ура хума пултарать. Йӗкӗрешсене хӑйсене пулӑшакан тупма йывӑр пулӗ. Ҫавӑнпа пӗтӗм ӗҫе хӑйсен тума тивет. Кирлӗ информацие тупсан кирек мӗнле инкекрен те тухма пулать. Кам та пулин сире юриех тарӑхтарма тӑрӑшӗ. Раксене ҫӑлтӑрсем япаласем ҫине тӗрӗс пӑхма сӗнеҫҫӗ. Предпринимательсен ҫӗнӗ проект е тавар туянма укҫа-тенкӗ шеллемесен ӗҫ ӑнса пырӗ. Туссемпе хутшӑнни пурнӑҫра савӑнӑҫлӑ улшӑнусем тума пулӑшать. Арӑслансем ӗҫтешсемпе ырӑ кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫтешсем те сирӗн ӑсталӑха палӑртаҫҫӗ. Пысӑк проектсемпе ӗҫлеме тӑхтама тивет, мӗншӗн тесен вӗсен валли чылай укҫа-тенкӗ кирлӗ. Тахҫан пуҫланӑ ӗҫсене васкасарах вӗҫлеме тӑрӑшӑр. Хӗрсем ҫӗнӗ ӗҫре тӑрӑшсах вӑй хума пуҫлаҫҫӗ. Ют ҫӗршыва кайма тухӑҫлӑ кун. Ӗҫри хутсемпе ларнӑ чухне тимлӗрех пулӑр, пӗтӗмлетӳсем тума ан васкӑр. Тарасасен паянхи кун ӗҫ вырӑнне тӗпренех улӑштарма вӑй та, кӑмӑл та ҫителӗклӗ пулӗ. Анчах та ӗҫтешсемпе тата пуҫлӑхпа хутшӑннӑ чухне пӗлсе калаҫӑр, тен, сире ӑнланаймӗҫ, айӑплӗҫ те. Скорпионсем хӑйсене ытлашши ҫӑмӑлттай тытсан йывӑр лару-тӑрӑва лекме пултараҫҫӗ. Лавкка тӑрӑх ҫӳреме, килте юсав ӗҫӗсем пуҫлама ӑнӑҫлӑ кун. Инҫе ҫула тухса кайма тӑхтаса тӑрсан аван пулмалла. Ухӑҫӑсен кунӗ йӑлтах кӑмӑл-туйӑмран килет. Ире кулӑпа кӗтсе илсен ӑнӑҫу кун тӑршшӗпех сирӗнпе пӗрле пулӗ. Юсав тата кил валли кирлӗ япаласене туянасси ҫинчен шутласа хурӑр. Ӗлӗкхи савнипе тӗл пулма пултаратӑр. Ту качакисем хӑйсене лӑпкӑ тытсан йӑлтах йӗркеллӗ пулать. Юратнӑ ҫын ҫинчен шутлани ҫеҫ сирӗн савӑнӑҫлӑ кӑмӑла тӗпренех пӑсать. Юрату авӑрне путсан кирлӗ ыйтусене татса парасси пулмасть. Кӗтмен ҫӗртен енчӗке пысӑк тупӑш кӗрет. Шыв тӑкансем хӑйсем ҫинчен таврари ҫынсене ытлашшипех каласа параҫҫӗ. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене пӗр-пӗр мула хапсӑнакан ҫын сӑмсине чикет, ӑна вырӑна лартма тӑрӑшӑр. Пулӑсем ӗҫре те, ҫывӑх ҫынсемпе те паян хаяррӑн калаҫаҫҫӗ. Ҫакӑн пек кӑмӑлпа эсир мӗн ӗмӗтленнине пурнӑҫа кӗртеймӗр. Тус-юлташсемпе канма, спортпа туслашма тата сипленме лайӑх кун. Тепӗр хут ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам ӑсататпӑр. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ патне те ҫитрӗмӗр. Апла пулсан пирӗн патра хаклӑ хӑна. Паян Раҫҫейре пушар хуралӗн кунӗ. Ҫавна май эпир паян хамӑр пата хӑнана пушар Чӑваш Республикин чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Шупашкарти ятарлӑ пушар ҫӑлав чаҫӗн караул пуҫлӑхне капитана Евгений Долгова чӗнтӗмӗр. Евгений, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ ир. Пултӑр. Чи малтанах ирӗк парсамӑр сире паянхи профессиллӗ уяв ячӗпе саламлама. Чӑн та, сирӗн ҫав тери пархатарлӑ та хисеплӗ ӗҫ, анчах та ҫав вӑхӑтра вӑл йывӑр. Ҫавӑнпа та сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, вӑй-халӑрсем яланах ҫитсех пыччӑр. Тата ҫавӑн пекех ҫемьере те сире эпир юратупа килӗшӳ сунатпӑр. Евгений, эпир унччен палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, ҫак пушар хуралӗн тытӑмӗнче ӗҫлесси вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Мӗншӗн-ха эсир ҫак ене суйласа илтӗр? Ачаранпах ӗмӗтленнӗ эсир ун пирки? Пушар сӳнтерес енне, ҫынсене ҫӑлас енне эпӗ мӗн ачаран шутламан ӗнтӗ. Мана пӗчӗкренех килӗшнӗ ҫар ӗҫӗ ытларах. Ҫар ӗҫӗ патнелле туртнӑ. Мана форма питӗ килӗшнӗ. Унсӑр пуҫне спортпа туслӑ пулнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа Ҫак ӗҫпе ӗҫлеме мана ытларах атте тата аттен пиччӗшӗ каласа панӑ. Шкул пӗтерес еннелле вунпӗрмӗш класс пӗтернӗ. Пӗтерес умӗн мана каласа пачӗҫ, пушарпа кӗрешме, ҫынсене ҫӑлав ӗҫӗпе ӗҫлеме Вӗрентекен. Вӗрентекен институт пур Ивановӑра. Мана ун пирки каласа пачӗ ман атте, ҫавӑнпа та вӑл пулӑшнипе ун пиччӗшӗ мана пулӑшнипе ӗнтӗ хистенипе мана вӗренме ячӗҫ. Ҫавӑнпа та Ивановӑна 2008 ҫулта шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн вӗренме кайнӑ. Институтра мана мӗн вӗрентессине пӗлмен. Пӗрремӗш ҫулсенче эпир ытларах институт программипе вӗреннӗ. Иккӗмӗш ҫултанпа пуҫласан те пире учебный пожарный частьте учебный программапе пушар сӳнтерме пожарный машинсемпе уже мӗн тунӑ ӗҫлеме вӗрентнӗ, хӑнӑхтарма пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та иккӗмӗш курс пӗтернӗ май эпӗ уже мӗнле ӗҫпе малалла ӗҫлесси ман чуна ӳкнӗ те мана килӗшнӗ ҫынсене ҫӑласси, пушар сӳнтересси. Ҫавӑнпа та 2008 ҫултанпа ӗнтӗ эпӗ ҫак ӗҫре ӗҫлетӗп ку таранччен. Питӗ кӑмӑллӑ. Евгений, хӑвӑр ҫинчен кӑшт ҫеҫ кӗскен каласа парсамӑрччӗ, эсир хӑш районтан? Эпӗ Етӗрне районӗнчен, Тури Ачак ялӗнчен. Ман атте Долгов Михаил Сергеевич, анне Долгов Валентина Васильевна. Ман атте Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Долгов Михаил Сергеевич. Мана мӗн пӗчӗкренпех юрлама, ташлама хистенӗ, вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ пушар сӳнтерес енӗсӗр пуҫне ӗнтӗ мӗнле творчество енӗпе те аталаннӑ мӗн пӗчӗкренпе. Анне мана тирпейлӗ, сӑпайлӑ пулма вӗрентнӗ ӗнтӗ мӗн пӗчӗкренпе. Ҫавӑнпа та шкул пӗтернӗ вӗҫнелле ӑҫта вӗренме каясси ман уже чӗрере пулнӑ. А вот, Евгений, паллах ӗнтӗ, йывӑр ӗҫрен унта канма та пӗлмелле. Эсир каларӑр ӗнтӗ, эсир творчество енӗпе те туслӑ. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, эсир гитарӑпа та калатӑр. Пушӑ вӑхӑтра ӗнтӗ гитарӑпа та калап. Ытларах юрӑсем те юрлама юрататӑп. Чӑваш юррисене те, вырӑс юррисене те. Ҫавӑнпа та мана ӗҫ хыҫҫӑн хама чуна кантарма темелле гитарпа та калама юрататӑп. Унсӑр пуҫне спортпа та туслӑ, футбол, волейбол вылятпӑр эпир юлташсемпе. Мӗнле канас тен, пур ҫын пек те кам юрлама юратать, кам Мӗнле канать ӗнтӗ? Ман ытларах спорт енӗпе ман чун канать. Паллах, пушар хуралӗнче вӑй хуракансен вӗсен эсир унччен палӑртрӑр, спортпа та туслӑ пулмалла. Сирӗн ҫак республикӑри пушар тытӑмӗнче вӑй хуракансем хӑш-пӗр чухне Раҫҫей шайӗнче те ӑмӑртусенче те хутшӑнма тивет вӗт-ха. Ҫавӑн пек пирӗн кашни ҫул ӑмӑрту тӗрлӗ енпе иртет. Футбол, волейбол, Пирӗн Чӑваш Республикин пушар часӗсем хушшинче кашни ҫул иртет спартакиада. Ҫак спартакиадӑра кашни ҫул хутшӑнма тӑрӑшатӑп. Хамӑн хыҫҫӑн ҫамрӑксене те хутшӑнтаратӑп. Вӗсем спортпа ытларах аталанччӑр тесе. Мӗншӗн тесен пирӗн ӗҫре пирӗн ӗҫ йывӑр ӗҫ. Ир пуҫласа каҫчен пушар сӳнтерме тивет. Ҫавӑнпа та ҫыннӑн хӑват, хӑват вӑй ҫук пулсассӑн пирӗн ӗҫпе ӗҫлеме йывӑртарах пулать. Чӑнах та, акӑ май уйӑхӗнчи кану кунӗсем те ҫывхарса килеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра ытларах пирӗн те ҫынсем канма тӑрӑшаҫҫӗ, ҫут ҫанталӑка тухаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑкпа ҫут ҫанталӑкпа ҫывӑх пулни паллах питӗ лайӑх. Анчах та хӑш-пӗр чух вӗсем вӑрман хӗресе те тухса курса Ксюша калашле какай шалаҫҫӗ. Ҫавӑн пек ҫак лару-тӑрура чӑнах та инкек-синкеке те кӑларма пултарать. Ҫакӑн пирки те кӗскен каласа паратӑр-хашӑн. Курӑк ҫунма пуҫласси ҫын асӑрханмасӑр вут-ҫулӑм чӗртнипе пуҫланать ӗнтӗ. Апрель, апрель уйӑхӗнчен те ытларах тухма пуҫлаҫ пӗрремӗш пушарсем, курӑк ҫуннисем, курӑк ҫунма пуҫласа пирӗн йывӑҫ пӳртсем ҫине те кӗрсе каять, хуҫалӑхсем ҫине. Ытларах вӑл дачный участоксем ӗнтӗ пирӗн Шупашкар хулинче. Унсӑр пуҫне пирӗн нумай хир. Халь ҫу ҫитес умӗн типӗ курӑк питӗ вӑйлӑ ҫунать. Ӑна сӳнтерсе пӗтерме питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республикин Пурне те хистес килет ӗнтӗ, вут-ҫулӑм чӗртсе питӗ асӑрхануллӑ пулмалла, ҫумра шыв тытмалла. Курӑк ҫунма пуҫласассӑн тӳрех пушар хуравне шӑнкӑравламалла. Ага. Вот, Евгений, эсир ҫак пушар хуралӗн тытӑмӗнче эсир сакӑр ҫул ӗнтӗ вӑй хуратӑр. Ҫавӑнпа та сирӗн профессире чи йывӑрри мӗн-ши вӑл? Профессире чи йывӑрри кашни ҫын, кашни пушар сӳнтерекен ҫыншӑн хӑйӗн ӗнтӗ маншӑн ытларах йывӑр теме пулать, мана чунран тытать. Ҫынсен инкек тухнӑ хыҫҫӑн вӗсен куҫӗсенчен пӑхма, мӗншӗн тесессӗн пушар тухсассӑн хӑйӗн хыҫҫӑн нимӗн те хӑвармасть. Пӳртсем ҫунса каяҫҫӗ, ҫынсем инкеке лексе вилеҫҫӗ, пушарта ҫунса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен тӑванӗсен куҫӗсенчен пӑхса, вӗсен инкекне ҫав куҫӗнче туйса чӗре витӗр чӗре витӗр кӑларатӑп, ну, маншӑн ӗнтӗ ҫавӑн пек. Анчах та пире психологсем те калаҫҫӗ, чӗре витӗр кӑлармалла мар ҫыннӑн инкекне. Мӗншӗн тесессӗн кашни инкеке чӗре витӗр кӑларсассӑн Ку ӗҫре 20 ҫул ӗҫлеме... Чире кайма пулать. Ҫапла, чире кайма пулать. Ахальтен каламасть пулин те, вӑрӑ-хурах килти пурлӑха вӑрлать теҫҫӗ, пушар вара пӗтӗмпех илсе тухса каять. Ҫапла. Ага. Вот тата Евгений ыйтса пӗлес килет, кӑҫал тата ҫак пушар шучӗ пирӗн республикӑра ӳсрӗ. Вот ҫак пушар чылай чухне мӗншӗн тухать-ха? Мӗн сӑлтавпа? Сӑлтавӗ питӗ нумай, тӗрӗссипе каласассӑн. Анчах та ытларах вут-ҫулӑмпа асӑрханмасӑр усӑ курни. Е ӗҫсе, ӳсӗрӗлсе ҫынсем сигарет туртма юратаҫҫӗ, вут-ҫулӑм кӑмакасем чӗртсе пӑхмасӑр хӑвараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш ытларах сӑлтавӗ ҫавӑ, вут-ҫулӑмпа асӑрханмасӑр усӑ курни. Ну, эпир тата та калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр-ха тепӗр хутчен аса илтерер. Паян Раҫҫейре пушар хуралӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикин Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Шупашкарти ятарлӑ пушар ҫӑлав чаҫӗн караул пуҫлӑхӗ капитан Евгений Долгов. Тата ҫак профессири вӑрттӑнлӑх пирки тата ҫак кӑсӑклӑх пирки эпир тата та малалла калаҫӑпӑр-ха. Халӗ вара илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар-ха. Пурин ҫине те пӗрешкел Пӑхать пулсан та сар хӗвел Ыттисенчен кӑшт ытларах Хӗртет пулсан мана суйларӗ вӑл паллах. Сана ман хамӑн ытамра пӗр чарӑнмасӑр чуп туса калас килет ҫак сӑмаха. Санпа кӑна туяп телейлӗ эп хама. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Кун пек ачаш туйӑмсемпе вӑй-хал юлмарӗ кӗрешме. Ҫырнӑ пулсан пулма пӗрле Ӑш сӑмахсем калар икешер пӗр-пӗрне. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Хамӑр калаҫӑва малла туса тӑртӑсем пулсан паллаштарар хамӑрӑн хаклӑ хӑнапа. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Шупашкарти ятарлӑ пушарпа ҫӑлав чаҫӗн караул пуҫлӑхӗ капитан Евгений Долгов. Ага, ну Евгений хамӑр калаҫӑва малалла тӑснӑ май эпир акӑ палӑртрӑмӑр караул пуҫлӑхӗ. Кам-ха вӑл караул пуҫлӑхӗ? Мӗнле яваплӑх тытать-ха вӑл? Караул пуҫлӑхӗ пушар, пушар чаҫӗнчен те тӑватӑ караул пуҫлӑхӗ кашни частьре чаҫре тӑватӑ караул. Пӗр караулта вунӑ ҫынтан пуҫласа вунпилӗк ҫын таран, вунултӑ ҫын таран. Кашни караулӑн хӑйӗн пуҫлӑхӗ пур. Караул пуҫлӑхӗ вӑл офицер. Вӑл мӗнле ҫын тесе калас. Вут-ҫулӑм тухсан, инкек тухсан пирӗн пата частьте шӑнкӑрав ҫитсессӗн караул пуҫлӑхӗ чи пӗрремӗш тухса каяканни, вут-ҫулӑм сӳнтерме ҫитекенни хӑйӗн хыҫҫӑн. вут-ҫулӑма кӗрсе хӑйӗн хыҫҫӑн илсе каяканни. Вӑл пӗрремӗш кӗрсе каять апла пулсассӑн пушар сӳнтерме. Ҫавӑнпа та ҫынсене ҫӑлма кӗрсе каясси, пушар сӳнтересси. Унсӑр пуҫне караул ӗҫне йӗркелесси, вут-ҫулӑм сӳнтернӗ ҫӗртре е частре чаҫсӗри ӗҫе йӗркелекен караул пуҫлӑхӗ. Ҫавӑнпа та мӗнле калас, караул пуҫлӑхӗ пулса эпӗ 2013-мӗш ҫултан ӗҫлетӗп, сакӑр ҫул институт пӗтернӗ хыҫҫӑн. Ҫавӑнпа та мӗнле калас, хальхи куна пирӗн Шупашкар хулинчи караул пуҫлӑхӗсенчен эп мӗнле калас, сам чи ҫамрӑкки? Чи ҫамрӑкки мар, чи ытларах ӗҫлекенни тейӗпӗр. Ытти караул пуҫлӑхӗсем тин кӑна пӗтернӗ лейтенантсем, ҫамрӑк ҫынсем нумай, ҫавӑнпа та эпир пӗр-пӗрин хушшинче калаҫатпӑр, пӗр-пӗрне пулӑшса, ӗҫлеме ӑнлантарса пулӑшатпӑр, аталанма пулӑшатпӑр, тӗрӗс пушар сӳнтерме, чӗрӗс ҫынсене ҫӑлма хамӑр хушшинче питӗ туслӑ ӗҫлесе пурӑнатпӑр. Аха. Ну, Евгений, эсир каласа панинчен ҫак калаҫӑва тишкернӗ май мӗнлерех пӗтӗмлетӳ тума пулать? Чи малтанах мӗнле ӑҫта вӗренсессӗн те ҫак пушара сӳнтерессине, ҫынсене ҫӑлассине аслӑ пӗлӳ илнӗ чухнех лайӑх пӗлсе тӑмалла. Ҫапла пире пушар сӳнтерме институтранах вӗрентеҫҫӗ. Эп каланӑ май унччен каларӑм, иккӗмӗш курсран пуҫлан иккӗмӗш курсра пуҫланчӗ пирӗн пушар сӳнтересси. Практикӑна лайӑх пӗлмелле. Практикӑна лайӑх пӗлмелле, унсӑр пуҫне техника, техникӑпа мӗнле усӑ курмаллине питӗ лайӑх пӗлмелле. Ҫынсене пӗрремӗш пулӑшу мӗнле памаллине пӗлмелле. Ҫавна ӗнтӗ пире институтрах вӗрентнӗ, анчах та ӗҫленӗ май ытларах та ытларах ӑнланса аталанма тӑрӑшатӑн. Вот, Евгений, эсир ҫамрӑк-ха, акӑ сакӑр ҫул эсир ҫак тытӑмра вӗреннипе пӗрле илес пулсассӑн 13 ҫул. Ҫапла. Пӑхатпӑр та сирӗн орденсемпе медальсем те пур. Ҫаксем ҫинчен те, вӗсем ҫинчен те пире каласа парсамӑрччӗ. Эпир вӗреннӗ чухнех медальсемпе орденсем илме пуҫланӑ тейӗпӗр. Мӗншӗн тесессӗн курсант пулнӑ чухне тӗрлӗ тӗрлӗ чрезвычайлӑ вырӑнсене тухса кайнӑ. Вот 2010 ҫулта вӑрмансем ҫуннӑ пирӗн. Эпир Иваново облаҫӗнче вӑрмансем сӳнтернӗ. Ҫавӑнта сӳнтернӗшӗн пире пӗрремӗш медальсем пама пуҫларӗҫ. 2012 ҫулта Крымск хула Краснодар крайӗнче шыв айне путнӑ хула. Ҫавӑнта пире ҫӗр ҫын, ҫӗр курсант илсе кайнӑ Ивановӑра вӗреннӗ чухне. Ҫавӑнта ӗҫлесе килнӗ хыҫҫӑн, ҫынсене ҫӑлнӑ хыҫҫӑн медальсем илме пуҫланӑ. Ман медальсенчен чи кӑмӑлли мана чуна каяканни вӑл пушарта ҫынна ҫӑлнӑшӑн медаль пани. Вӑл пирӗн министерствора чи паттӑр, хисеплӗ паттӑрлӑ медаль теме пулать. Эпӗ ӑна илнӗ 2014 ҫулта Шупашкар хулинче пушар пулнӑ. Эпир квартирсенчен ҫынсене нумай ҫӑлнӑ, ачасене нумай ҫӑлнӑ, 25 ҫынна яхӑн. Ҫавӑншӑн пире виҫӗ ҫынна ҫак медале илме тивӗҫ пулнӑ. Хӑш медалӗ-ха вӑл? За отвагу на Пӗрремӗш медаль «За отвагу на пожаре». Чӑнах та ҫав тери кӑмӑллӑ. Тата ҫавӑн пекех ҫынсене ҫӑлма, пушара сӳнтерме техника та пулӑшать. Акӑ нумай пулмасть республика Пуҫлӑхӗ те ҫак пушар сӳнтермелли машина ҫӑраҫҫисене парнелерӗ. Техника та ҫӗнетсех тӑмалла. Ҫапла вӗт-ха, Евгений? Техника кашни ҫул ҫӗнеленсе пырать пирӗн. Вӑл питӗ кӑмӑллӑ пирӗншӗн. Мӗншӗн тесен эпӗ ӗҫлеме пуҫланӑ чухне пирӗн техника кивӗ техникӑччӗ. Вӗсем 25-шер, вӑтӑршар ҫул тухса пушар сӳнтерме ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа та техника ҫӗнеленет, пушар сӳнтерме те хӑвӑртрах килет пӗр-пӗр. Пушар сӳнтермелли ытти кирлӗ инструментсем те тепӗр ҫӗнеленсе, нумайланса пыраҫҫӗ. Пире ҫӑмӑлрах и, мӗнле калас, пирӗншӗн кӑмӑллӑрах ӗҫлеме ҫӗнӗ техникӑпа. Кӑларӑм пуҫличчен те пӗр хаклӑ хӑнапа калаҫса лартӑмӑр ӗнтӗ. Ҫемье пирки, анчах та Евгений пире пӗлтерчӗ, паянхи куна вӑл ҫемьесӗр, апла пулсан... Ҫемьеллӗ вӑл, анчах та авланман. Авланман, авланман ӗнтӗ, паллах. Ҫавӑнпа та. Хӗрсене ҫакӑнта каласа парас килет, пӑхӑр, мӗнле маттур каччӑ туссем. Ҫапла. Вот ҫавӑнпа та халь ӗнтӗ пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та, Евгений, сирӗн пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунас килет-ха? Ман хамӑн тӑрӑхри Чӑваш Республикин халӑхне ҫирӗп сывлӑх сунас килет. Телей, ӑнӑҫу, хамӑра хамӑр сыхламасан пире эпир сыхлатпӑр сире, анчах та хӑвна хамӑра хамӑрӑн сыхлама вӗренмелле. Сыхлама вӗренмелле. Вут-ҫулӑмпа асӑрхануллӑ пулӑр. Унсӑр пуҫне паянхи кун вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен кунӗ. Ҫавӑнпа та манӑн аслӑрах ӗҫлекенсене, вут-ҫулӑмпа кӗрешекен ветеранӗсене ырлӑх-сывлӑх, ҫирӗп ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунас килет. Вӗсене пысӑк тав калас килет пире ҫамрӑксене вӗрентсе хӑварнӑшӑн пысӑк мӗнле калас Хавхалантарнӑшӑн? Хавхалантарнӑшӑн, вӗрентсе пынӑшӑн мӗнле ӗҫлемеллине ҫавӑнпа та вӗсене пысӑк тав. Ҫирӗп сывлӑх. Ну, Евгений, эсир ҫакӑнта палӑртрӑр, аслисем ҫамрӑксене вӗрентсе пыраҫҫӗ тесе. Эсир те шкулсене, ача сачӗсене тухса ҫӳретӗр. Каллех кунта та ачасене эсир ҫак ҫулӑмпа е шӑрпӑкпа вылямалла маррине, вӑл вӗсемшӗн вӑйӑ-кулӑ пулмалла маррине тата ҫавӑн пекех хӑвӑр профессипе те эсир вӗсене хавхалантаратӑр, вӗсем те сир пек пулас теҫҫӗ пуль ӗнтӗ. Ҫапла эпӗ юрататӑп хамӑн вӗреннӗ шкула килсе ҫӳресе ачасемпе калаҫма. Вӗсем мана ыйтса пӗлеҫҫӗ, ӑҫта, ӑҫта вӗренме кайнӑ, мӗнле вӗреннӗ, сирӗн пек пулма пулать-и тесе. Ҫавӑнпа та хамӑр ӗҫ, хамӑн ӗҫ пирки каласа пама юрататӑп вӗсене. Малашлӑх вӗсен вӗренме каяс пулсассӑн вӗсене пулӑшсах тӑма тӑрӑшатӑп. Кӑларӑмӑн вӗҫӗнче, Евгений, философилле ыйту. Тепӗр вунӑ ҫултан хӑвӑра ӑҫта тата мӗнле куратӑр? Тепӗр 10-20 ҫул пулсан та хама пушарпа кӗрешес енӗпе куратӑп. Мӗншӗн тесессӗн ман пушар сӳнтересси вӑл ӗҫ мар, маншӑн уже пурнӑҫ, манӑн пурнӑҫ. Мӗн ватӑличчен пушарпа кӗрешме тӑрӑшатӑп эп ҫынна ҫӑлас. Ҫын ҫӑлас ӗҫӗ маншӑн вӑл питӗ сӑваплӑ ӗҫ, питӗ паттӑрлӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та мӗн вӑй ҫитнӗ таран ҫак ӗҫпе ӗҫлеме тӑрӑшатӑп эпӗ. Сывлӑх пултӑр. Чӑнах та маттур, ҫав тери кӑмӑллӑ сирӗнпеле калаҫма, Евгений, эпир шансах тӑратпӑр. Тепӗр пилӗк ҫултан, тепӗр вунӑ ҫултан эсир хӑвӑр ӗҫ пирки те ҫапла хавхаланса ырӑ пулӑмсем пирки, ытларах ырӑ пулӑмсем пирки каласа кӑтартасса эпир чӑн та шансах тӑратпӑр. Тепӗр хутчен сире паянхи уяв ячӗпе саламлатпӑр. Сирӗн ӗҫтешсене те, чӑн та эсир те палӑртрӑр, аслӑ ҫулти тата ведь ҫак чрезвычайлӑ лару-тӑру системинче системин ветеранӗсене те эпир пурне те саламлатпӑр. Тепӗр хутчен сире ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Шупашкарти ятарлӑ пушарпа ҫӑлав чаҫӗн караул пуҫлӑхӗ капитан Евгений Долгов пулчӗ. Апла пулсассӑн пурне те канмалли кунсене савӑнӑҫлӑн ирттерме сунатпӑр тата ҫавӑн пекех ҫулӑмпа та асӑрхануллӑрах пулар. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар. Ҫывхарса килекен уяв ячӗсемпе сире.